et me võime kõik tarvitada siis või süüa väga mitmekülgselt, aga meil on ikkagi magneesiumi puudus. Ja selleks võib olla see, et pinnases ei ole enam piisavalt magneesiumit. Kui pinnases, kus taimed kasvavad, ei ole magneesiumit, ei ole seda ka piisavalt taimedes. Laste puhul veel võib-olla tuks välja, et ATH lapsed peaksid kindlasti magneesiumi lisa võtma, et õhtuks ennast maha rahustada. Ehk et inimesed, kes muidu ei saaks magneesiumit kas sooleärituse või muude sooleprobleemide tõttu väga tarvitada, siis liposoomne magneesium on sellel puhul väga hea abimees. Sest et kuna suurem kogus magneesiumit jõuab inimese vereringesse, inimese rakkudesse, siis väiksem kogus jääb soolde ja põhjutab vähem siis sooleärritusi. Magneesium on seal ülioluline, et lihased saaksid lõdvestuda, rahuneda, taastuda. Et sellised stressiperioodid võivad magneesiumi varud kehas ikka päris kiiresti tegelikult ära võtta. Et siis stressiperioodidel mina soovitaksin julgelt magneesiumit toidulisandina juurde võtta. Mul on kunagi selline ütlus on, et naised 45 pluss võiks kuni 145 aastani võtta magneesiumi päevagi vahele jätmata. Et kindlasti keha kasutab kõik ära, et ei pea nagu kartma seda. Või see on jälle selline huvitav teema.